speed boat ijebe ekdige reserve, reserve hole idu no siniba, hire hole te siniba de. Bhante. Sidu honde reserve, idu honde hire. Je lau se hudugulo. Bhante. Buccho ni? Tole hudugulo bo, Changma honde hudugulo, Bangla honde lau ai de. Tole ami benne ekdige hire gore basi de. Tole binno sengera, binno gyan, binno mon manosikota, binno kontosur, bekkani alada alada. Silena bhogo sampada, silena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlo visuddhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbada. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Thik age, punnarthigun, edokkon song hosto gurinei amare bacche royo, tomar udije hanokkon somoyor moddhe dhormo hoda hobar age, bego age Buddhore, Dhormore, Songhore sroddha guri bondona gojangor. Sadhu, sadhu. Tumi jara iyot somabeto oyo, bekkunor hito suk mongol kamona gurinei hanokkon punyo rossi dan guri dongor, sroddha guri suni thago. Sadhu, sadhu. Osena ekkan jagat, osena manjoloi dega ona. Tarpor manjoloi dega oi ai. Porisoy ona gobir ekkan bisoy ai de. Bhante. Tole sittun aro ami jehetu bhante ekkan jagattun arekkan jagat jei. Te sehetu te dayok dayikagun onekta mane bodolon. Tarpore sittun amar hojpana pudi udode bohut din somoy, dirgo somoy lage ai de. Oi de, Bhante. Te 1 bojor thade, 2 bojor thade, sedokke guri te mane gobir guri hojpana pande ai bhanteguneyo. Ebong ki te dayok dayikaguneyo bhante dagire buji paron, mane upolobdhi guri paron de ai, ama bhante edokke ai de. Ja hok, te ecche do jehetu dhormo sobha noi, te ami jehetu hosto guri ecche, se onujayi tumi idukkun manuj thubeyo, te mui ottanto anondito. Sadhu, sadhu. Te je gathabo hoyong, silena sugoti yanti, silena bhogo sampada. Ortat tumi je kisukkon agedi sil loyo, silena sugoti yanti. Sile sotgoti lab oide ai de. Ei je hosto gurinei edok, kisukkon age tumi Ponchosil loi suddho sangho oyo, je Ponchosil loyo, te loi lai sigun judi aro paloi parode oi, mane tomar porohalo jibon sugoti obode ai de. Bhante. Sugoti otto gom jagat ai, uttom jagat, sorgot sugoti otto ai de. Silena sugoti yanti, te silena bhogo sampada. Ei aro judi sil palan bhogo sompodo lab oi, buccho ni? Te bhogo sompod do sino tumi. Jekkani manobo hule manobo sompod, debo hule debo sompod, te Brahmo hule Brahmo sompod, nirbanot jebatte ole nirbano sompod. Buccho ni? Bhante. Tar ortho olode silottun sob kisu iye guri pare de ai de. Bhante. Sile sorgoti, sotgoti lab oi, silena bhogo sampada. Manob hule manobo sompod, debo hule debo sompod, Brahmo hule Brahmo sompod. E babotte guri jara porisuddho guri sil palan, tara lab guri paron de ai de. Bhante. De silena nibbuti yanti, sile ekdin nibriti oi, ortat nirban labor sohai gore ai de. Bhante. Jara pobitro guri sil rokka goron, tarare nibriti lab guribar ekdin sohai oi, ortat nirban lab guribar ekdin sohai oi de ai de. Bhante. Te tumi je sil loyo, tomar bekkunor ei punyor bole jate bek sompotti lab onei onek somoy jate dugottun mukti oi paro para ei kamona guri dongor. Sadhu. Te ja hok, long guri alochona no guribong ai de. Bhante. Te mo nangan olode hobor pani no obo. Mo nangan olode Sakkojyoti Bhikkhu ai de. Te mor bhikkhutto jibon bottomane obotte 4 borsa running ai de. Bhante. Te tomar bhantebo jibe pang goccho, tar borsa olode 3 borsa ai de. Bhante. Je ami bhante guri de ai de. Te bhante guri dileyo je ek loge ek somaj sedok guri ami solan peron guri. Te egot olode aro ami ek guru sijjo ai de. Te jai hok, te hojoli gocche idu ejana, te hojoli goranar poidene hoito ek durot eja eji oye ai de. Bahut anondito bhante ami. Porobottidi te aro long somoy pele jehetu amiyo de no jer, tumiyo de no jo. Bhante. Porobottidi alap guribonge ai de. Bhante. Te ecche olode bana porisoy, jehetu ette bahut mane porishrom oi jiyegoi. Bhante. Ami Rangamatettun benne speed boat ijebe ekdige reserve, reserve hole idu no siniba, hire hole te siniba de. Bhante. Sidu honde reserve, idu honde hire. Je lau se hudugulo. Bhante. Buccho ni? Tole hudugulo bo, Changma honde hudugulo, Bangla honde lau ai de. Tole ami benne ekdige hire gore ba sik guri ecche. Te ejana por por Horinattun aro indi hoja jeyon, ene ene prai redo jiyegoi ai de. Enette te mui puri sese hombe, osena jaga mui hono jibonot do no ejong. Te aro sittun aro osena manuj aro te mon manosikota tomar hedekke obo, te tumiyo hobor no pem mon hedekke obo ai de. Tole binno sengera, binno gyan, binno mon manosikota, binno kontosur, bekkani alada alada. Bhante. Ekjono yelo ekjono no mijai. Bhante. To sengera noi mo sengera no mijai. Te binno kontosur, ekjono konto loi ekjono konto honodin no mijai ai de. Bhante. Tole aro binno gyan, ekjono gyan do ekjono gyan no mijai. Hoito tomar emon ekkan jinis age amar nei, te amar emon ekkan gyan age, hoito tomar nei. E babotte guri parsar gorana ai de, bhante, gyan ai de. Te ami do thebong haje, te porobottidi dhormo hoda sekke sunibade ai de. Bhante. Sunile, ecche no obo ai de. Bhante. Jaok, edokkon song je, hoito gurinei tumi bacche thelagi amare paniyo dan golla, paniyo soho nana babotte jinis dinedi punyo orjon golla. Ei punyo sompotti tomar ihokalok, porokalok, hono ek somoy jate tomare ei punyo sompotti loi suge santiye hadi jei paro para, dole suge santiye thei paro para. Edokkon song je sil loye punyo oye obossoi, tar bo hanokkon dhormo hoda sunila, seye punyo oye. Ei punyo amare samne, ortat je dinun ebak, ei dinun jate dole dale gonge jei pari parai, ei punyo bek sottogonor, buddhogonor, nagogonor, jokkogonor, brahmagonor uddisse punyo rasi dan guri dongor. Ei punyo lab gurinei sugi odok tomare amare bekkunore sorboda nirbhoye nirobodrobe sotdebogone rokka gorok. Ei kamona bekkunore gurinei sabbe satta sukhita hontu honei mo badi hodagan iyot seng guri dilo. Sadhu, sadhu, sadhu. Obo ai sale o. Ei, oi. Ode.